Donmarlitum, non ke nelitum Hamren town kelepo jo, donmarlitum ta. Welcome to Hamren town. Non malomso pulote nelitum Hamren town kelepo la, lapulo jo, non nelitum kedam nangji, lahenlo atovar ke jo. Hamren town an kepale damji atovar lo donmarlitum, lahenlo jo. Non abang ke nelitum dak Hamren New Market along nanglelo jo. Nelitum Presbyterian Mission School Hamren, laso adung si dolo nelitum. Nelitum, non ke nelitum dak Circuit House along an nanglelo jo. Dak abang ke view point lo jo, Hamren along view point lo donmarlitum, ne dak athak pen nanglitum aphan paklang-ikpo. Honmelan do-o ma chechar chai pinlo jo donmarlitum. Non neli New Market nangpaklang-ikpo dei ha dak pen, a view pen. O lake New Market lo jo, donmarlitum, Hamren along New Market lo, lahenlo. Hamren along a view lo, donmarlitum jo. Nelitum non abang ke jo dak Hamren ahithi nangkecho jo nelitum. Lake Hamren ahithi lo jo. Lake.